Hai, sorry siapa sayang. Resepsi. Развлечебный процедурный кабинет перешел вот. Нет ли? Самастер. Я был сам. Самастер. На фито бар. Процедурный кабинет перешел. Я просто на утро. Два минеральная ванна. Айсар, все пожалуй. Жалко, свечет не жер. Лечебный минерал получил день. И 14 стало. Kazak, astanamın konusunu geçtiğini sizde. Bu da bir ikinci kanıtlar, kanıtlar, görüntü kanıtlar, şimdi kanıtlı oldu. Sizde konak kısar arası. Kapı restoranı. Görüntü kanıtlı. Tutam, her taşan kanıtlı oldu. Saat oraya restoranı. Bizde trük mesle komfort biz balkonu. Mini холодильник bir ot. Televizör, denek, kondisyoner karakter oldu. Kafelerde Бөлмеде мәнеттерді осындай құшын болады. Айтар шипажа жүрт месті комфорт семейін. Деп аталады болманы. Бөлмен ішінде осындай үлкен диван. Мені комод. Кондиционер. Телевизор одан кейін мини холодильник просто болған. Чайник мен өшірге бермейді. Бөлмеде осындай құшын болады. Өте таза, чисто, уюта, прям свежа пахнет дейді. Дәл сондай атмосфера бұл жерде. Осындай керемет шкаф. Одан кейін санду қарастырылған бөлменің ішінде. Кейін міндетті түрде әдемі жұмыс жасап тұр. Суман ішіне төрт мезгіл тамақ жататын орын дәл осы 25 түрлі процедура келеді. Халат әртақ түсті, үш түрлі полотенце және туалетная бумага и сабын сияқты ұсақ түйек заттар беріледі. Бөлменің жалпы атмосферасы осындай. Айтар шипажай дух мысы комфорт раздельный кровать пен еще балкон мен балконом бөлмен ішінде мини холодильник кондиционер Смарт ТВ қарастырылған. Балконның көрінісі мән берейік. Жалпы балконның көрінісі осындай. Осынша қақты көрсетіп, компьютерді өте болып көрсетіп, суман ішіне осы жатын бөлме 24 түрлі процедура және 4 мезгіл депалық тұрғыдағы тағам кіреді. Халат аппақ түсті беріледі, үш түрлі полотенц қарастырылған және сан жел көрінісі өзіндай және міндетті түрде болады. Туалетная бумага және бес сабын мыла беріледі. Айтар шипажай өзіне комфорт балкон мұндай жатып көрінісі осындай. Холодильник Смарт ТВ, одан кейін бөлмеде осындай кушин болады. Балкон қарастырылған. Халат полотенце, үш түрлі туалетная бумага және мыло сияқты ұсақ түйек заттар беріледі. Өте ашық цветте жақсы тұстанылған. Санузел қарастырылған бөлмеде. Одан кейін міндетті түрде осындай фен қарастырылған. Төрт мезгіл тамағы жататын орын дәл осы. 25 түрлі процедура суманың ішіне кіреді.